Pathian khongai na le hruaina in karthar kan lo chung kai ve le ta a in zawa in karthar chi bai ama sa in kan pu ma savek chewni e chuti rualin pasal tha zabila bung somni na kan lo chung kai ve le ta a thun thu ngai thale ngal mop mop mayangu o zamuang pho pasal tha zabila bung somni na ziek tu kelal fakoma ma faka khiang te an du tok an nga ta niang an fungkia mukta na thunin zabila te lei kapuya vaibel pakdun tat tal chunga an mahun te soive suam suamin atuk lama che chuak turin anin pe ta ate zingkhuwa avara zabila te thian dun po an tumlok ang nge in tuk thuan te an bar zeta chafun lian tok tak nen phei khai zang zetin an wam khuwa an chua san zui ta voka rala tanga pasal tha kap phungan ako mu sati mai chip lang khuwa tin zon turan ni a kara enge an to don ti le an chunga enge lo thleng don ti po an ril ruwa alang phamap lo ni na hriata an phurna in anor kal zot ani ri bere nitlavan vua ya tang le ruam enge mozat an kalpel ta ka zong an pen chin po thui to in zamuang ramri lui phei chu an pel da to a ruam zol zau de ulaya lui kam nuam zet maya nitlak rual velin ria mun sul tumin anin hat felta eite rel nga zungin in lama tanga an sarepa chu chu mau theya a then chumin a then an thuk phum boka anin pe fel meu hi chuan khuapo athim deuh chul to zanri ate puar el ewin an barzui ta thuaya buk po zar boilem lo hian vaibel te an pak zo le nu chuan atuk lama zin kong thui tak zo tur an lani bok nen reiming lovin arem dan ang chuan mut an tin to azui ta thuaya boina le har sat na tok lova zan hun te mang hliamin tuk thuan te man mo takin an bar le mopa kal an siam zui le ta thuaya behliang mun hun zet ani to anga zabila ma hruai chu a hoi deuh vala lai ba ta chu han mel chungin lompa kanom na lai ram vel hi han chien ve ma te khoi khuwa emotak zong kan hlat lo topin ka ria mihring sul nu ni om tak mu tur a om zo reng mai ti in o an chu de bula lai ba da pon nia ni chin dewa tang khan mihring sul ni om tak chu ka mu zeu to khoi khuwa emotak zong kan pal chuak lol do ni in ka ria ngokara riale ngot ai chuan a ziom deuh ma na alo ti ve bal bok a empo ni se ikal zel phot mayang o ti in zabila apen zui tawa mual ni thum an pen le man to anga zabila ma roi chu a handing data a beng hando de wangin mishing thom ani tlat mai a thlen in tur zon pa te po arem pa bokang chu nangin ma han hruai te ti in lai ba ta chu an nor zui le zat boka kong ru pa ngai po hlolin thui po an la pen man lo mei chemang am tre teng tung thom aron chuak ta thut mai an lampana tlang che thom aron nei tak tuka chuan zabila ta thian dun po loading dun topin reilo te a mei chia palingot mai an ron lor rual thot hi ani bera zabila ta thian dun an mu ve le min puiru tia mang ang taka au chunga tandor dorin zabila ero adak fan vakin chung nula te tok zonga tlang ko thut chu arwal ngala a chan po chung nula ho hlau hlopa siam tu savom sumnga borvel zet mai ron tlan phei chuan a hnung bera ron tlan phei chu aman phalek lek to tlat silai han man ngam na chi ni to mol heklo
akol nam pahni potdok zokin amazona le nem laya chuan a thing thi phei zota tleng puat pa akol nam ave tleng puat pa akol nam ave lama a hum lai han vai chuak zokin ading lama mi zok chuan a chhun hian a chhun chho pa zot boka savom ron tlan chak lai ke mading lam chu chok thotin azak do zona athil tel man tlat chu savom tlan chak lai po chu op phei ngal ropin nula tlan nung ber phei chu anor kaldo dor man hiela ama ero chu lai batan nalutuk tak maya alua alo sabur ta ka zong chu savom chu reilote a azal zui tarai raye lau hlopa in kwa khom nula paliten anron mel dek lai chuan zabila ta thian dun ero chuan savom rong chu an lo bel chiang thata an kol nam te phoya nuisa nga mai che ho lam chu melin nula te u lo eng ma to lo we thamuang de khanom to ro an han ti thum chaka ui kan lom zia hiti a khurdar dar chunga ron nai ve dekin an zinga kumlama u berni om tak chuan khwalwal in niang mo ti in pangai tak hian o aron chua lai ba ta chuan kan tan pon in la khwal ve tho mai ti a nui so ngalo chhon le tin a eng atia mai chhlang ngot maya in han che chu reng le inin ang shep hlom mai le nga la ti in a han mel golden dena zabilan an enchien ve nak chuan an lo in ang hlom hle taka pahni le pahni inin ti sang animo an ti khut peka sial hok nula te pon chung khwalwal an ma ni ron chan tu te chu han en mai po in misual an ni lo ti an hret hi maniang chu ni e pahni te pian rol kan du sia in ang lo thei po kan ni chi lo ani hi mo u naw vek kan ni atia nui var chunga han chan pa hian lom thu an han soile ngot thina an u berti ilang phira po apiang masaber ngak li ni chuan ti tak mel mai pu deuh hlek chunga zabila chu han belin khoi khomi le sa nge mo in ni chi a khoi lam pan tum nge in ni le mi pa om ve ta lo chu hei kan u naw hian chul kan fangeti in thlai ra eng i lo te kan bala helai kon zau lai kan chol lai tak hian min ron rim atum nge moni aron lor thut siati in savom rom chu an kok zau zawa kei hi ngak le ni in ka phir pui hi ngak le li ani ti a an ming te soi zung in sial hok khomi an ni thu te an soi kai ta ka zong lai ba ta pon ani tak mo a kei hi lai ba ta ni in zamuang khomi le sa kan ni a ati me lai chuan phir zinga anau pang ber piang no ni chuan ani chuan nang chu pasal tha zabila in yang mo isan dan em te kha pasal tha zabila om na huna chuan pasal tha lai ba ta po a om nge thin an ti kha aron ti ta khau mai zabila pon nui var chunga ani thualo changin an bu khum de muta oi khwal kai pasal tha te thian dun ni om re ngamoi po in ni e engpo ni se thlen in turte in nei lok lem lo chuan mun dang pan kan rem ti hlek lawania ti a nel tak maya bezui borin zabila chuan savom rong chu an hel kwal thata zone arem lo zo vek don mai kati akile lam kan sa bun kher chuwa lai bat nga ki te em kha han lak puilok mai to kan parukin in phur sem mai te ang u ti in ruam man na asim ta zunga sial hok nula a po nula mel tha le tlon tlai tha na thok thei tak le tha hrui nga takan ni boka sa po an phur thei hlom phian mai
asa thala lai te la in aru lian zual deuh te phei chu an khel boi du lo a ti hian chhol chinila aron pal chuk te po an om mai theyasin an van nei ani mai alom ti a uluk tak mai chhol china kal sanin sa hring tharlang tak mai nen kholam an pan ta thlia lai batan mei cherual kan vatong thei ve mo ti a anui huk ta ka zong zabila pon ani om te take ti in alo tu ni ve sup boka khuwa alo hlavak to lo bok nen kar lawa khuwa in chir thlengin ngak lin te u nawin ma an shuaya khomi le sa alo mutu ten e khai kha kan khonula mel tha te u naw chu pasal in ron ru hongot mai ani mo khala savom sala ni reng chuana ti a lo aw long lomin ngak lin te u naw pon thatak hian an chang ve sel mai poka zabila le lai ba ta chuan an mit an la hlom hle mai ani na taka chuan lai ba ta ngot po hi mi van tlang chunglam ni in en mei po in thasui anga to kang ti hi a hriat renga a thian pa zabila alen awang hian alang te mai zok zolbuk pel felin in linga borvel an pel le ta ka zong an mazona in lian ve pa ngai tak mai lo ding chu an nula ten an pan tak tha ma zong zabila ta thian dun pon an zui ve sel mai boka lei kapuya nu lalavalai ve tak mai hian naw thlasom borvel mi om hi alo podar dara zabila te ho thom ria rang takaron hoin man mo tak hian aron pan ngal dora oi amak lutuk khala savom sala ni reng chuan ti a afa te chu lo chon lutin an phur te chu a han chu sak zunga ngak lianin anu puak lai nau te chu han ban vatin tai te tin a chai nui ngal ira ngak lelin anu kianga thil omzia a hril mol lai chuan pa berpo tlang kamatanga pu matanga man mo zeta ron ho ngal dorin reilote a in ron thlengin zabila te honen an hanin chaya anui ho ta hoke lai batan naute chu han thlek vungin piang tla yange nei chuna tia anui tak suka zong pa berpon nei chuna ni kha tlai khotnuwa kan han pom le hlo mai lom le ti in anui ve hoka zabila chuan naute chu han pan na in chiang zet mai hian an han mil le wanga naw tha sial ho kul puila ni turani hiti in akut lai pui mai chuan aban ta peka an nei chun an duat nin theilo nei chunan zabila aban ve mai chu makti tak hian an mel top mai chung ko dang rengina an khoi theilo naw harsa hriat ngai lo khwal valin apom thei mai chu mak an ti lo thei lawani pa ber phur tak maya phevut vutin reilote a then om hnai pa honen savom sa chu an chan ho talai laya pasal tha zabila le pasal tha lai batan an wang khuwa an ron moi ti chu reilote a akho kha in akhat ngal moi renga ngak linikal tanga an savom sa phur hon bak an chhol chin thu an hriat meu chuan pa hote man mo tak maya an sa chhol chin na lam hoin an liam zui ta dora heti lai hian then om hnai pa ho ron chung kai ve takin savom sa chu an thlenin pa ho chuan an chan ho laya rei anilo tlangau pa ron lolin pasal tha zabil le pasal tha lai ba ta chu lalin a hmu du thu le a thalam thu ani a han sei ngal zunga lai ba ta chuan en po lo en lem lo hian nitlak na lam thlir vungin avamak om tut ve kan tlan bo don hlei nem a lo ti hluk mai
zabila la chuan tlangau pa chu han mel zokin lal chu kan za lo wang ni hok loin zanria te kan han bar zetanga hei puhril lian ho hian lal in chu kan lo kai zok don nia tuna zong i hmuang hian kan la tul ri khop mai ti in asa chan lai chu a chan zui le tamake puhril lian apon pasal tha zabila ta thian tun chu han mel zokin an lalin thupek ang tho tha nga thu aron ken tir chu an ngai thai zong ani ho lo ti aman thiam chiang khop mai khwal kai pasal tha an ni na alang chiang hle hian a hmudai zoka tlangau pa lau thong ru deuh hlek chunga le choda dar po sial hok lal sai khu ma chuan lo the kha hain eng tin a kan khwal wal ta chuan zanria eifel nuwa anti iti emni a hanti hu a tlangau pa in lau thong ru deuh chunga a chan le ma in lal nu zok chuan eng tin chi mo izuk ko le aron ti ta khop mai e a tuna lalina mudu cheu lal ina ron chho ngal ro ka zuk ti mai ti a tlang au pa in azuk ko dan a soita ka zong lalpa berpo han phun hlukin ilu an lo tho vok lawa ifa nei hle ani chu khwal kai pasal tha te me chuti angin thu an pengot ngot ngai hleinen kacha daudan hlir chein isoyani chumo ati mek lain puhril liana lal sachi peturin aronin choilut ve me boka o angai lewasin khwala le zel lal sada chu khwal kai pasal thatia moi omre ani e kan pasal thate chu thupa te min lo choi sak nge te tin lalfing tak ani boka ahuna chuan atlom thiam khop mai zabila ta thian don hi lal sai khu ma hian a hlau ngot reng lo chuti rualin zabila ta thian du nen an tual thu cheta se akmong thui tur je ero a hre chiang tu ni tlat khwal kai pasal tha apo chakral nortom tu singami ani a zabila ta thian dun an lo ti thalo ani songin an wang khuanen lama atur pha thei dan tur a chut phavek alom zan ani a zan thamuang le boruak nom tak mai ani zabila ta thian dun po lal ina nuile hok to in thut muan ar a khon ma dewin lal in chu an chu sana an thlen ina bok kir le in leng hon ar arong khuang ta thlia ya zolbuk lampan an tum ta ka zong nga kite u nawin ina riak ve mai turin ti tak zetin an som tatlata an som na iro akhai ti a nialve tlatin zolbuk lam chu an thian dunin an pan ta zoka zabila chuan lompa khati e maya nga kite u nawin ina riak tura min handu tlat mai chuwa amak hle mai kati zan arei tuala an mit mengla kha atlan chetual mai le ngal he khuwa hian eng emo har satna an nei te hian ni lo mo ati tawung vunga lai ba ta pon ni e han hoi velte in tin mai hi are thup to ni himo chu zolbuk thomla ana ho lo le ngal ti a malampan zelin zolbuk an thlenga zolbuk kai an dil zui ta thuaya valupa in zangkhai takalo chonin khwal kai pasal tha chakral nortom tu te kan lo lo ma chu intan kan ti ve thei tok ti in zolbuk lai taka mutna an lo pha sak than to hi lo ni amai maya tia lom thuan soi zo a mutna tura an lo siam nial lui tlatin bo bel kiang an chu lui tatlata valupa kherliana an kianga mutmun rem ve chatin zabila chuan valupa kherliana chu zona azot tange nge e valupa in a mi khwal nei hun lo tak te ponianga ama ero chu
kan kho boina min chin fel sak tura khuanu ron tir te po in ni thei bok rual u zok te soidan mangin tual sum su kan khomi le sa zinga hian kan kol tlat maya zan thum zan li bak ero min la chen chil lo thung tunge ani zan in thleng mai hian kan hre thei lo ani kan han zui thin tak na nga kan la in nang man lo zel chuani himo ati chuar la in lai ba ta chuan nui de suk chung hian lauru de chunga hi chuan phak an hardu khopasin aron ti ta khut peka valupa kherliana anui phu thuta zep nak emo isoidi khop mai pasal tha rin ain phak a hardu khop mai ti in anui ta hoka tlang val rol tela bara khai hlim ang maya mengde shu to in zanlai ar khon hun ani to apo an lameng fi tlang kher mai zabila chu amut hun tho sana handing chuakin tual sumsu aloni tak chuan lo ani san lem lawa ama ero chu lo na thin lung nei ta ni ro ngai lo himbok keini thian dun hi kan huai sen falta kati na nimi alowin zanina hian aron chele ni chuan mishing pa ngai lo sim tu huaiten tak chu ti tlomin omang kan valupa hian min zui ngam chuan atok mai tura kangaye midang in pe thei kan omani po in ati me kalai chuan sial hok khopa sal tha te lai lian ale ral ka pa salian tham be saya ramlama thang bo wang te zolbu ka ron lut lolin keima nin kan zuyang chu pasal tha an ron ti thum ta dat mai zabilan pasal tha lai lian te thian dun a han mu thut chu e khai ural ka pa da thian dun la ni reng chuana tia pan mai ngal chu rualin lai ba ta po rang takaron tho chuak ve ngalin pasal tha ral ka pale pasal tha lai lian te chuan nget zet hian zabila le lai ba ta an han chel ta chaya an ni zong chakral nura an kho ai o a pen chuak ve ngat kha an ni a anin ngai na tak zet ti hi an kho sa ji a po a hriat ngoi in lo la len bel zel ani mo ti in pasal tha lai liana anui hoka vaibel te pakzui talin tu man thom chu alawin an thungo ta thupa zan in chu mutpa nga in kan mut hei don ani anga tia valupa kherlianan o nei lai tak chuan zolbuk lam hoin aron ri thale ta dap mai le khate zong kha zabila bung somni na kan ngai thla kho thei chu alo ni vele ta e